A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 11 zaang da'7 mingh taux 12 yiemc orqc. Ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv deix naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox yie mbuo, daaih lorz Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Jouh meih nyei mienh za'gengh oix zuqc sienx gorngv meih haih tengx duqv. Meih muangx yie mbuo daux gaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo sienx gorngv meih haiz, meih yaac muangx, meih yaac hietv hnyouv taux yie mbuo jouh meih nyei waac. Ih hnoi yie mbuo tov meih Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun dauh dauh mienh muoz muangx liuz caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, tengx dauh dauh dongh maaih sienx fim duqv henv faaux, tengx dongh maiv gaengh sienx nyei duqv goiv hnyouv daaih sienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei, yie ganh yaac qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh. Tov meih korv-lienh gunv jienv dorh yie porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou. Tov Ziouv ganh bun maaih waac, bun maaih cong-mengh, haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh, bun mienh muoz-doic muangx haiz liuz, za'gengh benx hnangv Tin-Hungh nyei waac, maaih qaqv, maaih hatc maaz, weic tengx zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo nitv fatv meih, bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yaac longc yie fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, ei Ziouv buatc horpc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh longc yie mbuo zoux Ziouv nyei bou. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh haih daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih nyei hnyouv se maiv oix bun yietc laanh mienh zuqc dingc zuiz, oix bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic tengx mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo yiem naaiv porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih zanc mbuo daaih taux Hipv^lu da'11 zaang orqc, da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc. Noyaa nyei sienx fim. Mbuo buatc taux naaiv buonv sou gorngv taux sienx fim nyei jauv. Noyaa maaih nyei sienx fim. Hipv^lu 11 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh mienh nyei zuiz, yaac duqv siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Aa^mben duqv biux mengh taux ninh maaih nyei sienx fim. Enokv yaac biux mengh taux ninh maaih nyei sienx fim. Ninh maaih sienx fim, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh yaac duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Noyaa zoux zorng-zengx taux ninh maaih sienx fim. Aa^mben biux mengh ninh maaih nyei sienx fim weic ninh fongc horc longx jiex nyei dongh Tin-Hungh hatc nyei fongc horc bun Tin-Hungh, weic ziangv taux Giduc. Weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc jiex nyei sic. Noyaa maiv hiuv duqv yaac maiv buatc jiex. Mv baac Noyaa duqv mbungh ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei mbuox, ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, meih taaih Tin-Hungh zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Naaiv benx Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix. Noyaa ninh taaih Tin-Hungh, ninh ei jienv Ziouv mbuox ninh nyei waac zoux. Ninh ziouc gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Mbuo zanc-zanc haiz mienh gorngv Noyaa zunh doz 120 hnyangx, mv baac maiv maaih yietc dauh mienh sienx, maiv maaih haaix dauh mienh goiv hnyouv. Noyaa ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh zunh kuv fienx bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh gapv jienv nzangv mingh, ninh zunh jienv mbuox mienh oix zuqc gaanv goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev. 120 hnyangx nyei lungh ndiev, Noyaa gapv nzangv zunh kuv fienx mv baac maiv maaih haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Gengh zien nor, yaac maiv nangc zuqc nzengc se gorngv mbuo gorngv Noyaa zunh doz maiv maaih mienh goiv hnyouv. Zeiz nyei, ninh maiv duqv dorh Mbaa^mbi^lon nyei mienh daaih sienx. Mbaa^mbi^lon mienh maiv muangx waac ngaengc ninh, maiv muangx Tin-Hungh nyei zien leiz. Mv baac Noyaa ganh, ninh duqv dorh ninh nyei hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic aqv. Maiv gunv ganh dauh maiv duqv daaih sienx Tin-Hungh, mv baac Noyaa ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh duqv dorh ninh nyei hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc mbuo lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh la'kuqv ganh nyei hmuangv doic, maiv duqv dorh ganh nyei hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh. Lengc jeiv zoux fin-saeng nyei mienh, cuotv mingh zunh kuv fienx njaaux mienh, njaaux mienh daaih sienx Tin-Hungh, mv baac la'kuqv fai maiv maaih ziangh hoc dorh ganh nyei fu'jueiv daaih lorz Tin-Hungh. Za'gengh haiz nzauh haic se gorngv mbuo haiz fienx gorngv naaiv dauh fin-saeng nyei fu'jueiv ih zanc maiv sienx Tin-Hungh, fai sienx Tin-Hungh mv baac namx hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc fin-saeng maiv maaih ziangh hoc dorh ganh nyei fu'jueiv. Naaiv za'gengh benx nzauh haic nyei fienx zeiz nyei fai? Weic naaiv yie ganh yaac fih hnangv oix zuqc zanc-zanc daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh dongh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, dorh mienh sienx Tin-Hungh, dorh mienh njaaux Ging-Sou, zunh kuv fienx. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv maiv duqv hnamv Tin-Hungh fai hnyouv ngaengc, maiv daaih lorz Tin-Hungh nor, za'gengh benx nzauh haic nyei fienx bun taux mbuo yietc zungv dongh zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh longc Noyaa nyei maengc donv mbuo lengc jeiv zoux Tin-Hungh nyei gong, lengc jeiv zoux fin-saeng nyei mienh, maiv dungx guangc ganh nyei hmuangv doic. Oix zuqc longc ziangh hoc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, dorh ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv yaac longc jienv nyei bun taux mbuo dauh dauh mienh dongh zoux fin-saeng fai zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc maiv bungx lorz ganh nyei fu'jueiv. Mbuo aengx nzuonx mingh mangc gauh muonc deix yiem Tin Deic Douh 6 zaang. Tin Deic Douh 6 zaang 5 yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei Ging-Sou bun mbuo hiuv gorngv Ziouv buatc lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, bun cing mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh buatc nzengc lungh ndiev mienh zoux nyei haaix nyungc. Ninh buatc meih yiem haaix zoux haaix nyungc. Ninh buatc yie yiem haaix zoux haaix nyungc. Ziouv buatc lungh ndiev mienh, buatc liuz mienh, Ging-Sou gorngv zoux waaic sic, mienh muoz-doic. Naaiv biux mengh gorngv baamh mienh guangc Tin-Hungh mi'aqv. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc baamh mienh guangc Tin-Hungh mi'aqv. Maiv gunv wuov jaax hnoi, taux ih jaax hnoi, mbuo buatc ih jaax hnoi mienh aengx hnyouv gauh ngaengc maiv zeiz? Ging-Sou gorngv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Mbuo buatc ih jaax hnoi nyei mienh nyei hnyouv za'gengh waaic jienv mingh. Naaiv biux mengh gorngv mbuo mienh gengh guangc Tin-Hungh go haic. Mbuo mangc taux mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Leih go Tin-Hungh daaih ziex baeqv hnyangx, mbuo nyei hnyouv cingx daaih ngaengc, lorz maiv buatc Tin-Hungh, fai haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac maiv gaengh kangv oix sienx Tin-Hungh. Maiv gunv hnangv naaic, corc se maaih yietc dauh benx kuv mienh. Maiv gunv mienh camv kungx guangc Tin-Hungh, mv baac maaih yietc dauh benx kuv mienh. Yiem Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc gorngv, yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh, wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Naaiv se yiem Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc. Laengz zingh Tin-Hungh, yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic, kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv, benx zuiz-mienh, yiem naaic maaih dauh benx kuv mienh. Weic haaix diuc ninh benx kuv mienh? Weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh funx ninh benx kuv mienh. Ging-Sou gorngv, Tin Deic Douh 6 zaang 9 yiemc, naaiv nyei eix leiz se maaih ninh nduqc dauh hnangv haih tengx duqv wuov deix mienh, zeiz nyei fai? Maiv zeiz oc. Ninh zoux nyei se ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Hipv^lu Sou mbuox mbuo gorngv, weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv weic njoux ninh ganh nyei hmuangv doic. Weic zuqc Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh mbuox ninh taux nqa'haav hingv nyei sic. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maaih sienx fim, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mbuox mbuo taux nqa'haav setv muonz nyei hnoi, Ziouv Yesu aengx oix daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz ni. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh taux setv muonz nyei hnoi, hnangv Tin-Hungh mbuox Noyaa taux setv muonz Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, oix bun wuom yiemx lungh ndiev nyei ziangh hoc yaac fih hnangv ih jaax hnoi, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv taux setv mueiz Ziouv oix daaih mietc naaiv lungh ndiev, oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo ndaangc oix zuqc mbungh, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh taux nqa'haav hingv maiv gaengh mbiaangx yaangh fai maiv gaengh buatc jiex nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Maaih deix mienh sienx gorngv yiem wuov deix ziangh hoc zungv maiv duih jiex mbiungc. Nziex zien nyei, Noyaa jiez gorn gapv nzangv weic zuqc Tin-Hungh gorngv oix duih mbiungc, za'gengh duih aqv. Dongh ninh gapv nzangv nyei ziangh hoc mienh yaac zaaux yaiv ninh, jatv mangc piex ninh, maiv sienx Noyaa. Mv baac za'gengh taux ziangh hoc ziouc duih mbiungc. Noyaa jiez gorn gapv nzangv weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh oix bun lungh duih mbiungc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv wuom yiemx jienv lungh ndiev 150 hnoi. Jiex liuz 150 hnoi, wuom corc haapv jienv njiec. Taux 717 wuov hnoi, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^latv Geh nyei yietc norm mbong-ningv. Aa^laa^latv Geh nyei yietc norm mbong-ningv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, gapv naaiv poux nzangv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ndaauv 300 ndorqc, jangv 50 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Aengx gorngv oix zuqc gomv jienv nzangc-liuh, fai zoux norm dorngx bun njang bieqc. Nzangc-liuh oix zuqc leih nzangc-sin 1 ndorqc hlang. Gaengh oix zuqc zoux yiem yietc bung nzangc-hlen hnangv. Naaiv poux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo nzangc, gu'nguaaic, mbu'ndongx caux ga'ndiev. Tin Deic Douh 6 zaang 16 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem wuov gitv lungh ndiev mienh maaih banh zeic zoux naaiv deix jauv. Hnangv naaic, dongh Noyaa zoux nyei sic, zuangx mienh funx gorngv benx hngongx haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, maaih sienx fim nyei mienh nzunc baav ninh mbuo nyei maengc, dongh maiv sienx, maiv maaih sienx fim nyei mienh funx benx hngongx nyei maengc. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo yiem zuqc laangz dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, nyei mienh gauh camv nor. Ninh mbuo mangc piex mbuo dongh sienx nyei mienh gorngv benx hngongx haic nyei mienh. Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Ninh mbuo haih mangc piex meih, haih zoux doqc meih, maiv a'hneiv yaac buatc kuh jatv fai ki meih nyei maengc. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv deix sic, gunv laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh hnangv naaic. Oix zuqc buangh deix naaiv deix jauv, mv baac maiv dungx namx hnyouv. Oix zuqc hiuv dingc gorngv naaic bun cing mbuo gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo za'gengh benx maaih sienx fim nyei mienh, cingx daaih bun mienh caeqv duqv cuotv gorngv mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc caux maiv sienx nyei maengc maiv fih hnangv, weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie oix mbuox meih gorngv, longc jienv jiex dongh meih horpc zuqc zoux se zoux zingh ginx bun meih nyei hmuangv doic. Maiv zeiz zanc-zanc gorngv kuv fienx, mv baac zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc. Noyaa dorh ninh nyei hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh, weic Noyaa maaih sienx fim. Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, bun mbuo haih njoux duqv mbuo ganh nyei hmuangv doic. Eix leiz dorh mbuo nyei hmuangv doic daaih sienx Tin-Hungh, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei hmuangv doic daaih sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Jiex mingh mbuo oix mangc taux Apc^laa^ham caux Saalaa nyei sienx fim. Ih zanc oix gorngv jienv taux Apc^laa^ham, mbuo hiuv duqv buatc Apc^laa^ham se zoux yietc dauh maaih sienx fim nyei die. Yiem Lomaa Sou caux Gaa^laa^tie Sou yaac duqv gorngv jienv Apc^laa^ham se maaih mengh haic nyei die. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, a'hneiv oix duqv buatc yie daaih nyei hnoi-nyieqc. Ninh duqv buatc liuz ziouc orn-lorqc haic. Yo^han 8 zaang 56 yiemc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv taux Apc^laa^ham nyei jauv. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 8 yiemc, Ging-Sou gorngv, Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh taux laengz ceix bun ninh nzipc nyei deic-bung. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh cuotv mingh, zungv maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Yiem Hipv^lu Sou mbuo buatc gorngv, buoqc zaangc Tin-Hungh se benx yietc nyungc muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac dorh mbuo cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh. Meih maiv zuqc aapv haaix dauh mingh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv ninh mbuo longc nzengc hnyouv buoqc zaangc Ziouv nor, yie duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex nor, meih gunv sienx dingc gorngv ninh mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac, yaac oix cuotv mingh fu-sux ninh. Naaiv yiemc longc jienv jiex nyei wuov joux waac se dongh naaiv: Muangx waac, muangx liuz yaac ei jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien zaangc Tin-Hungh se benx muangx Tin-Hungh nyei waac. Apc^laa^ham benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Tin Deic Douh 12 zaang, mbuo buatc gorngv Apc^laa^ham cuotv Ken^ndie Deic-Bung nyei U^aa Zingh mingh Haalaan Zingh. Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Ninh yiem Haalaan daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Taux wuov Ziouv hinc cuotv daaih gorngv mbuox Apc^laa^ham, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei zeiv-fun. Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih nyei fun-faqv. Apc^laa^ham ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih ziec dongh hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Tin Deic Douh 12 zaang 7 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Apc^laa^ham mingh taux nyei norm-norm dorngx, ninh ceix norm ziec-dorngh yiem wuov. Yie duqv mingh mangc I^saa^laa^en Deic-Bung. Naaiv se Maiv Ginv Fin-Saeng duqv gorngv orqc. Ninh duqv mingh mangc I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh duqv mangc wuov zanc, ninh peix fuc haic dongh ninh buatc Helotv Hungh nyei dinc. Ninh maiv daan ceix singx dinc, mv baac ceix maiv ziangx, ninh ceix hungh dinc, zingh caux weih wuonv nyei dorngx, mv baac maiv maaih ninh ganh buoqc zaangc nyei dorngx. Apc^laa^ham kungx ceix ziec-dorngh, mv baac weic zaangc Ziouv hnangv. Ninh longc sienx fim ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac cuotv mingh. Hipv^lu Sou 11 zaang 9 mingh taux 11 yiemc. Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, ninh ziouc yiem Tin-Hungh laengz bun wuov norm deic-bung hnangv zoux kaeqv mienh, yiem ganh fingx mienh nyei deic-bung nor. Ninh yiem ndopv-liuh hnangv I^sakc caux Yaakopv, dongh caux ninh siouc Tin-Hungh laengz nyei waac wuov deix. Apc^laa^ham zuov jienv maaih gorn-ndoqv wuov norm zingh, dongh Tin-Hungh ganh daav za'eix ceix yaac zoux zaangc mienh ceix jiez nyei zingh. Weic maaih sienx fim, maiv gunv Apc^laa^ham gox haic, Saalaa yaac maiv haih maaih saeng-yungz. Apc^laa^ham duqv zoux die, weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei ei ninh laengz nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv gorngv mbuox Saalaa ninh oix duqv dauh gu'nguaaz wuov zanc, Saalaa gox haic aqv. Ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 90 hnyangx. Saalaa yiem hnyouv jatv, weic zuqc ninh maiv sienx gorngv ninh ndongc naaic gox corc aengx haih maaih gu'nguaaz. Ninh nyei sin yaac nqaai mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh buatc. Mbuo ziex dauh mienh yaac qiemx zuqc naaiv nyungc sienx fim. Meih jangx duqv maaih dauh mienh dorh ninh nyei dorn, dongh maaih mienv yiem ninh nyei sin daaih lorz Yesu nyei fai? Yesu gorngv mbuox ninh, Meih naaic, se gorngv meih haih, da'faanh haaix dauh sienx ninh, nyungc-nyungc ziouc zoux duqv nyei. Wuov dauh mienh dau, Yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. Se gorngv maaih qangx mbuo mangc Maako da'9 zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 27 yiemc. Wuov dauh mienh zieqv duqv gorngv ninh nyei sienx fim mau haic, dongh ninh sienx maiv taux nyei dorngx tov Tin-Hungh tengx ninh. Saalaa duqv dauh dorn tengx ninh cuotv mbuox heuc I^sakc weic haaix diuc? Weic zuqc Saalaa ndongc haaix gox, mv baac za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei. Ninh yaac sienx gorngv Tin-Hungh dongh laengz waac bun ninh wuov dauh se ziepc zuoqv haic. Tin-Hungh ziepc zuoqv oix zoux ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Meih oix zuqc sienx yaac muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv Apc^laa^ham caux Saalaa. Ninh mbuo cuotv jauv mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh laengz oix ceix fuqv ninh mbuo nyei fun-faqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv maaih sienx fim, Apc^laa^ham maiv haih sienx Tin-Hungh nyei waac weic haaix diuc? Weic zuqc Apc^laa^ham maiv haih maaih gu'nguaaz. Ninh maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh hnangv haaix nor haih hiuv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv ninh fun-faqv? Weic zuqc ninh maiv maaih fun-faqv. Ei ninh ih zanc duqv zipv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, Ziouv mbuox ninh nyei waac nor, ninh maiv maaih gu'nguaaz, mv baac ninh maaih sienx fim, mienh muoz-doic. Ninh sienx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv naaic gorngv ninh sienx gan jienv Tin-Hungh nyei waac, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh ceix ninh ni, ceix fuqv bun ninh maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc maaih dorn, maaih fu'jueiv, maaih fun-faqv. O Ziouv Tin-Hungh gengh peix fuc haic. Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo sienx dingc, sienx gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Aamen. Bungx hnyouv ninh, meih zuqc duqv yietc liuz nyei maengc. Hipv^lu Sou 11 zaang 12 yiemc gorngv, Weic naaiv maiv gunv Apc^laa^ham zungv hnangv daic mi'aqv nor, yiem naaiv nduqc laanh mienh cuotv daaih nyei zeiv-fun, ndongc gu'nguaaic lungh nyei hleix camv, yaac ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh zutv zunv gorngv weic naaiv, weic naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien liuz weic Apc^laa^ham ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv hnangv daic mi'aqv nor, yiem naaiv nduqc laanh mienh cuotv zeiv-fun hnangv gu'nguaaic lungh nyei hleix, hnangv ga'ndiev koiv-hlen nyei sai-ziou. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv Apc^laa^ham benx I^saa^laa^en nyei douh zong nyei ong-taaix-ngaeqv. Ih zanc mbuo buatc Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh mbuo haiz yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, mbuo haiz jiex nyei mv zeiz? Mbuo buatc jiex I^saa^laa^en Mienh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Naaiv se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, dongh ih jaax hnoi maiv gunv ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh mv baac, naaiv se gorn-ndoqv, se dongh Tin-Hungh laengz wuov norm deic-bung nyei fuqv. Wuov deix mienh, Hipv^lu Mienh, Yiutai Mienh, se ih zanc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung wuov. Naaiv se Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, ninh nduqc laanh mienh ih zanc maaih ziex sinx mienh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix sic za'gengh cuotv daaih hnangv naaic, se weic Apc^laa^ham maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo maaih sienx fim, maiv gunv mbuo benx nduqc laanh mienh yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei sienx fim haih tengx mbuo nyei hmuangv doic duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi Ziouv nyei fuqv daaih taux mbuo Iu-Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh naaiv norm ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mbuo mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv mbuo duqv hoqc hiuv Apc^laa^ham nyei sienx fim. Tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh, tov naaiv nyungc sienx fim duqv njiec nzungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, weic bun mbuo Iu-Mienh maaih sienx fim hnangv Apc^laa^ham caux Saalaa nyei sienx fim oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih se za'gengh ziangh jienv maaih maengc yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh maaih sienx fim hnangv Apc^laa^ham nor maaih nyei sienx fim. Maiv gunv mangc maiv buatc, hnamv maiv zaaix, mv baac ei jienv Ziouv nyei waac cuotv jauv, ei jienv Ziouv nyei waac fu-sux meih. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh maaih naaiv nyungc sienx fim fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun ninh mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi dongh ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tin-Hungh hiuv duqv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ih hnoi tov meih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo koi hnyouv sipv sienx meih, bun ninh mbuo maaih sienx fim daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Sienx nyei mienh leih go Tin-Hungh nor, Ziouv aac, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv, guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh meih Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic yiem naaiv mingh taux yietc liuz, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Dorh ziex meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc jorm hnyouv muangx yaac hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, bun mbuo maaih sienx fim camv jienv faaux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.